Sadag. Napalabas, nagdanag ni Don Amado, idikilat nga danagbalangan itidalan na. Ad-addan anaklat daytoy, idinamuan na anigayam Albert tinangsanab ken kuana. Iti panagkinumpronta dagiti agama. Sanen analapdan ti Don tibagina, ket nakabil na ni Albert. Iti sabali a bangir, nagkintayag ni Laika, gapu kadagiti nasao ti inana, may papan iti panangipulang nan iti bulod na abiyag. Nagkarkararag nga rod daytoy, asapay lakuma, tatarabayan ti Diyos ti inana. Kabayatan na, nalukag ti turog ni Don Amado, gapu iti panaguni ti telepono iti siledda nga agasawa. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy ti kabarbaro a nobela tayo a napaulwan. Sadag! Narunagan ni Caridad. Saklatan ti mangsungbat iti telepono. Natividad's residence, hello. Anya. Apa yung nakabalod ni Albert? Sige. Umaya ka, Dagos. Agyaman ang iti impormasyon. Bye. Amado, apa yan? Anya ti babaspasamak. Nas ka na mapana kay Presinto. At ay mawag dito yung polis. Nakabalod ka no ni Albert. Anya? Sumuratak, Amado. Kaya't ko amamuan no anya tinapasamak. Palabusan ta nga gawid! Awan ti karbangan nyo, magbalot kanyak! Albert! Oy! Boston! Di kan suman na upay. Ang mga nakarkaro pa pagpupudutan da ka. Brad, awan ti bibiyan ko kadakwada. Iso tinak man labdan nagso. Albert, pangasim ko ma. Ang mga nakarkaro pa madaksan ka. Makapasuron di kastoy. Agpabada na amin, Brad! Agpabada na lang! Brad, agulimag kan. Boston! Parawalandak dito! Kulakmat! Mangag mo dayjay, Caridad. Timak ni Albert dayjay, Amado. Ti anak ta. Makitam ter aramidan ni Albert. Mangibabain. Amado, pangaasil ko ma. Arigluan ta kumanday to tapno mayawid tan ni Albert. Kasano ko ba nga arigluak daytoy? Uray pa'y mabalin ang mamultaan ti asunto ang nagmaneho ang nakainom. Awan ti pagbayad ta ita. Tane, dandanin pumarbangon. Kaya't mo asawan. Agawid ta. Kat mabati dito ni Albert. Talaga akasta, Caridad. Anya? Iso ano kayat mo akasarita di anak mo? Mapankan itayan na. Kalpasan na. Agawid tan. Kaya't mo, sawan, ada dita ni Papa. Uhan, iho. Albert, apay ayaan nagmaneho kapay laeng, idinto ta nabartek ka. Kabalak mo ta, Mama. Ngam amumat ama iparit. Dahi tatilindag. Adulamin. Unay kan, Albert. Apay akas to'y matantiar aramidam. Anya ti parikot mo, anak ko. Ammo ka na singit kan ka ti anak ko, Dan. Isungay kan ka iti extra pagkwartaam. Don Amado? Amok ti kasasaad mo iti biyag. Saan mo ta mailibak kanyak? Nga doon tinaitulong kan ka ti anak ko. Nang runa no may papanan iti pinansyal a banag. Sir, numabalin. Dirit sa endak ko man. Anya ti kayat yu asawen? Tangdanan ka. Basta ipakamum kanyak ti amin nga ramidan ni Albert. Anya? Baknangak, amum dayta. Kabalak nga ita ti uray manu agatad akid dawam. Basta agtungpal ka iti kayat ko.
Itay pala di kag sasawa. Kagura na kadi, Caridad. Amado, Imbagak matankan ka. Jak palubusan ti aramidem. Saan ngagnagam ni Albert, no kanayon latta na matungpal ti kayat na? para kanyak laang amado. Nakarkaro anak kababain, tanaturog iji pagbaludan jay anak ta. Di mo timbagakan ka. Uray mabalinta ti agmulta, tapno maurnos lang ti asunto na. Awan ti opisina. Kasano pa'y kung mga agmulta tayo? Ado ti connection mo, amado. Imposible adi mo maaramat dagiti connection mo, no kaskasano. Iso adi mo mairason kanyak nga awanan ti opisina. Tano inaramat mo ti connection mo. Imposible asaan ta akakuyog ita nga agawit ni Albert. Manang, kinasarita ko ni Manang Lourdes Iso ti umay mangkita kan ka ditoy, bayat ti kadak iti ayan dagiti kaadalak. Si kakit di mo tanak ko. Apay anas ka napabantayan akpay laeng. Kaya't ko lang ti agsigurado, nanang. Amumot na ipatpatag kalaunay. Lay ka anak. Diyak kayat nga dadaka sa mapasamakan ka. Iso kayat ko ti agsigurado. Kayat ko nga dalat tamang kita kan ka. Alawanan. Ti kayat mo ti masurot. Agyaman ak, nanang. Agan anad ka matanak ko, Di nakpagdanagan, nanang. Kabaelak ti bagi. Ni Caridad, ayan na si Mang. Itay pa'y arimwar, senyor. Anya? Sa dino tinapanan na? Ti kunana, mapan kano iti ayan ni Senyorito Albert. Saan ngamin anagawid ni Senyorito? Talaga natangkan ti ulo ni Caridad. Di nakdengdenggan apulos. Apay senyor, adda ka di parikot? Awan. Sige. Ibagam kay ni Nonong, tadalusan na ti kwatsek. Agdi ko saklang, tarumwarak mata. Siguradong agsubang kayo manon kin ni Papa. Gaputan na sapa kayo ngay may diti presinto, Mama. Awan anyaman na iho. Anya ayati na pasamak. Apay an arestar ka. Anak ko, anya ka di ti aramidam. Kasano pa yan di klasim itang altaw. Sana bahalin, Mama. Nalakalangan ni pamuspusan ti tabanag. Tikid dawag lang, makarwarak ko man diti pagbaludan. Awan mo ti krimen ana aramid mo, saan ka di? Tila ang panagmanehom anabartak ti makagapo? No apay nga da ka ita dito Mama, Ibagam kanyak iho. Day tala ang ti basol mo. Saan ka di? Wen, Mama. No kasta, panyero, adda ka ita dita presinto? Wan panyero, iso pasensya ka pa lang, no sana matuloy titulagan ta ita. Anya nga rod. Napatpatugmat nga amang ti asikasum dita. Iso, sige lang, panyero. Awagan ka, Dagos. Apaman na masikasok ti amin dito Bye. Bye! Ay, unay lakit din. Kanayon mo tin ariribok ti ipapay ni Albert kani Amado. Apay ngay, akas dyan mo tin ni Albert. Ang manyangay nga rod. Parikot da sa nga pamilya da ita. Saanen arumbang ang makibyangan. No ti ammom kat nalpastan, Albert. Nagbidot ka. Saan agaputan na yawid da kan dito'y balay? Kat pagarupam ang nakalusot kan. No plano dakman na sermonan konsideran. Nasaysayat pa'y kuma. No binaybay ang daklangin iti pagbaludan. Makitam ti kasta pa nagrasrason mo. Anya a klase ti rason da ita? Gusto mo timbagaksan ka di Papa? Kay kayat ko lakuman tinabalod. Ngam tinadaanak manen iti utang anaimbag anakam kada kayo. Talaga sa bali ti pa nagrasrason mo, Albert. Ngam kas iti nakunakon.
Saan tapay analpas? Napatag ti ibagak, Brad. Jak pala ko makayat ti makisinarakin ka. Ngamnas kan ama-amam daytoy. Tsak kaya ti maikon diti balay, Brad. Ta sigurado, apaman na sumangpot ka amak. Sermonan nakman. Agsarak ta nga rod. Una, ngam kasayatan no syaklatan ti umay di tadagos mo. Di takpay lang. O sige. Saan tamot ngamin nagkita ijay universidad? Ta saan kamot asimrag? Amom latan no niya ti makagapo, Brad. Alang nga rod. Urahin ka dito'y pagnanaidak. Di ka pa'y lakat nanganlat ako man itinapanan nyo. Tapno di kan nagaw-awid, anak ko. Marigatan kan nga agsublimanan ijay Awan anyaman na nanang. Ti importante kanyak, maamwak anatalgad ti sasaadam di ti balay. Anak, panunutom ko maana imbag. Doble-doble ti bannog kan gastos mo. Imbilin naklang arudan ken ni Lourdes. Subli ni Lourdes ditoy amang kumkumusta kanyak. Iso asigurado nga awan ti dakas ang mapasama kanyak. Nanang, mabalin ka di. Di kay lata ko man agreklamo pay. Kan may sa, adda akon ditoy. Awanan ti maaramidan nyo. Amumlay ka. Naganos ka, anak ko. Nag-asa tak unay. Tasi ka tinagbalin nga, anak ko. Amuyo, senyora. Naklaatak itay na amwak ti amin. Diyak laing pagarop anaturog gayam iti pagbaludan ni Senyorito Albert. Isumot lagayam ang makapungpungtot ni Senyor Amado itay bigat. Simang, awan mati inaramid ni Albert Adakas sana ya. Senyora, Naira na laeng anaranaan dagiti agronronda a pulis anabartak nga agmanmaneho. wen matkit di senyora. Hangam nalaos ti pungtot ni Senyor. Dayta nga rutkat. Iso ang madandanagan akmanan. Amkak anakarkaro a dumakkel ti susik dagiti agama. Tuso talaga ni Papa. Jacqueline pagarong may naramid na ti kasta. Ibagbagaking ka ti amin. Gaputa aggayam ta, Albert. Agyaman nak, Dan. Pinanagnagam kanya kanapudno ka agayam. Uwin gayam. Daytoy tigatad nga inted na kanyak. Idirabi. Aklo nagkin ka, Albert. Medyo inalman kumot dayta kwarta. Taamok adakkel ti maitulong na kanyak. Ngam na panunot ko. Anapat pataglat ta ti panaggayam. Ngam iti anyaman agatad. Iso nga alamon dayta kwarta. Sikan ti mangisublikan ni papam. Agyaman nak manandan. Ikarik. Nakasagana ka kanayon namang tulong kan ka. Itan yaman na pagkasapulam. Lalagaan lagayam akaso tinakairamanan ni Albert Panyero. Pudno. Ngam ti jak kayat. Iso ti panangaramid na latan iti anyaman na kayat na. Di nakmatan ni pangpangag apulos. Panyero. Kayat ko a disiplinahan ni Albert. Ngam natangken ti ulo na. Apay mo kasarita may tinalapat. Heart-to-heart talk between father and son. I don't think that would be a nice idea, Panyero. Naminano na ginandat ko a kinasarita. Ngam saan apulos adimngag. Kasta ka di. Iso ano kayat na nga ipakat ko kan kuan na ti kina-istrikto. Aramidak. Kasanon ni karidad, Panyero. Dahil tangarod ti pampanunutak. Nukasano ti aramidak may papan kinikaridad. Sangsangpat mo laang, ngamrumwar ka manan, iho. Mama, agpakpakadak kun kay tinasayat. Iso palubusan na kuma. Tama nga no nakarkaro pa nga agapa kami kan ni Papa. Nagrana kami dito'y balay. Sa dino nga ro ti papanam, Albert. Kasanon, ti panagadal mo. Saan ang maapektaran ti panagadal ko, Mama?
Inkarit kada kayo ang maiturpos ko ti korsok. Mapasamak nga roday ta. Anya nga min ay ti mapaspasamak, iho. Daytoy mama. Ha? Naggapuan daytoy a kwarta. Dayta ti kwarta nga intangdan ni papay ti gayem ko. Tapno maamuan na lang ti amin nga aramidak. Anya? Naimpaglangan. Tanapod mo ti panakigayem kanyak ni Dan. Iso adinan inalman dayta a kwarta. Kat imbaga na kanyak ti amin. Naragsak ka asimbang puta, anak ko. Talaga, nanang. Ngamin, kompleton ti amin a requirements ko iti panagturpos ko. Talaga? Nanang. Inring pas min kadagiti kaadalak. Talaga asaanan a malapdan pa'y nanang. Agturpos akon. Daytoyan ti umuna nga agpang dagiti arapaap ko. Ay naanak ko, di ka unay. High school ka pa ilaang. Pampanunutak ti working student iti kolehiyo, nanang. Wano saan? Agtrabaho akpay sa akto agadal. Uray agsarda-sarda ngak. Ti importante, makaturpusak matlaang. Ngamabayag ti kasta, anak ko. Day talaang ten ti rigat na, nanang. Isungaan na dam ko matibagim, Tapno mauray mo ang maiaon kay ti kinarigat. Laika, anak. Ti kayat ko, mananam mo pa'y mo ti samit abunga ti ado arigat mo kanyak, nanang. Iso pa nga asim, aganad ka kumakanayon. Ar-aramidag mo ti kasta, anak. Sa bagay, makitak mo't ket di day tananang. Iso na lang tano. Noan niya, anak. Apay di mo ituloy. Kwa, awan nanang, lipata mo't tinaibaga. Addan ni Amado. Nasaya at mat. Nakita na kon nga da ditoy. Umasidagan kanyak. Karidad. Anya ti araramidam ditoy? Kasla dapat padaanam. Sikatipad padaanak, Amado. Ha? Apay akas na ti jar mo, Karidad. Inururay ka. Takayat ka ang makasarita. Itinalapat. Anya ti pagbanagan ti panagsarita dagiti agasawa. Papagayam, di uliwan adenggan ti tuloy ti kabarbaro a nobela tayo anapaulwan. Sadag. Napalabas, nalukag ni Don Amado, gapu iti maysa nga awag. At addan anaklat daytoy, idinaamuan na nga adda iti pagbaludan ni Albert. Nakariing met ni Doña Caridad, ket duada anapan iti presinto. Iti sabali a bangir, nalaos ti ragsak ni Laika. Gapu tanakumpleto nan dagiti kasapulan na para iti panagturpos na iti sekundarya. Nakuna na pa'y iti inana, arumbeng an nadanday to iti salunat na. Tapno mananam nan tupay, ti bunga ti adon a sakripisyo na para iti anak na. Kabayatan na, inururay ni Doña Caridad ti asawa na. Bueno papagayam, denggen nyo ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Caridad, anya ti aramidam ditoy? Kasla dapat padaanam. Sikatipad padaanak, Amado. Apay akas ta ti jar mo, Caridad. Inururay katakayat ka ang makasarita itinalapat. May papanitian niya. Maipapan iti daytoy. Anya day ta kwarta? Nagapuan day ta?
Agin di ammo ka bailaan. Dahito iti kwarta nga intangdan mo iti gayem ni Albert. Tapno agtungpal iti kayat mo. Ha? Makitam? Naklaat ka? Diyak laing pagarup ang maaramid mo ti kasta, amado. Anyat pagkit kita am iti anak ta. Kriminal? Tapno patiktikam? Karidad, mabalin ka di aditaw nagtipagsaritaan ta. Saan na dito eh? Nakababain no at da makakita ka data. Naimbag tayo manugot ni mamam, apumano ka pa lang iti mansyon nyo, Brad. Di na kaya't ididamo, Brad. Ngam idintad kun kuha na ti kwarta nga intad kan ni Papa. Di na kon linapdan pa eh. Muna kun ti inak. Muna adyak kaya ti kasjay. Tila ang saludsod. Makaanos ka nga ta dito'y pagnanadak. Kita mo, nailat. Nalawlawa pa yung amang ti silid mo, iyay mansyon nyo. Ngam dito'y pagnanadak. Dan, muna. Saan ka napili? Kasanon ti panagbiag mo? Naawan ka iti dun na dagiti dadakkel mo. Ang mga ano saan da ka suportaran. Dan, kabisadok ni Mama. Di nakabailan na baybayan. Kat no ngay lapdan ti amam. Ipamuspusan ni Mama ti amin. Takas iti nakunakon. Di naktumabalin abaybayan ni Mama. O sige anak, mangan ka na imbag ha. Adto'y pa itiin na po'y. Una yan dahi pa nangas asikaso yung kanyak, nanang. Ne, sigud matakas to iti aramid ko. Saan ka di? Sa bagay matket di Diyak kayat ang mabisinan ka anak ko. Iso akadwam ti mangan ha? Sigurado dahi nanang. Ngamin, ti paborito, ti insagana yun. Nalawag mat siguro kan ti amin. No apay nga inaramid ko ti kasjay. Diyak kayaten ama ulit pa'y ti pan nakaibalod ni Albert. Amado. Kasano ama disiplinak ni Albert? No kanayon mat akontraen nak. Kayat mo ka di ama ulit ti pan nakaibalod nak. Ti pan naturog na iti salda. Saanan. No amumla kuma. Diyak pulos nakaturog anang pampanunot kan kuana. Matlagayam. Isu abay anak nga rod ang mga ramid iti ammok, babaan iti bukod ko apamuspusan. Tanusaan pa'y lang ita ti panagtignay ko. Amangan no naladaw ton ti amin, karidad. Senyora, kunaklano aga pa kayo itayan. Simang. Anya nga min aya tinagsaritaan nyo. Amumlatan, Simang. Maipapanmanan kan ni Senyorito Albert. Jack ilibak. Senyora, napanangamin manan ni Senyorito. Kayat na ti umadayo pa'y laang. Kayat na aliklikan ti posible a panagapadamanen nga agama. Na yan ti mapaspasamak kadakwada. Siyak ti ad-ad da ang maipit iti sitwasyon, Simang. Diyak amo no asino ti rumbeng nga ayunak kadakwada. Dayta ti pakatikawak. Kita am ti langit, nanang. Nagado ti bituin. Nagmayat apoy-puyaan ti tangatan. Makapasalibukag itirik na. Husto ka anak ko. Uray anyaman ti parikot mo. No kasta atangadam ti langit. Kas lamabang aran ka. Apa yan anak ko? Anya ti makagapo, apa ang nagsanaay ka? Di na ko makagura, nanang, ha? Malagip ko ngamin ti amak. Agturpus ako ni ti high school, nanang. Amang ano nagbaliwan ti pangadeng mo. Kat kayat mo nga ibaga kanyak no ayan ti amak. Lai ka anak. Mabalin ka din, nanang. Amo matadyak ugali ti agkid daw. Ngam, amang ano mabalin nga uray isulaangan ti isagot mo kanya. Iti umadanin a panagturpos ko. Natayan ti amam. Anya? Di mon sapulan ti amam.
Gapo ta inulila na kan. O anya, saan ka makatoro ganya? Kunak tumat, saan ka anairwam itinatangke na kama? Saan nakas iti silid mo ijay mansyon nyo? Naglok ng tikamam, naglawa pa'y. Sana to'y nagidak ti pampanunutak, Dan. Ha? Anya nga ro ti pampanunutam, Brad? Ni Mama. Ha? Apay ni Dunya Caridad? Ang mga nan yan tinapasamakan ko na balay. Si kakit di met, Brad. Anya ko mga iti mapasamak iti inam iti bukod yo amansyon. Dan, kabisado ko ni Papa. Kabailan na nga ramidan tanyaman na kayat na. Katamkak. Nga amangan no ni Mama ti pagpapasan na, gapu iti inaramid ko. Ne, nagsapakan nga in my Fausto. Kasapulan ngamin, Caridad. Nas ka na makasaritak ni Amado. May papan ka di, iti as-asikaswen nyo ani Kosyo? Wen, kidawak kumakan. Tinasayaat. Da kayo latan ti agsarita. Innaklabi it ayaban. Agpaisagana akmatan iti armusar, taditoy kan amangan. Una yun na pan nakairanrana na panyero. Kat nusak kumati makisarita kan ka. Asikapay lang ti makam mo. Tadati importante nga asikaswag. Anya? Ang apay, panyero. Amumatan. Kayat ko asimpaan ti pamilyak. Kayat ko nga urnusan ti may papan kini Albert. Nang runa kat dandanin agawid dito'y Pilipinas ni Misty. Saan ka di? Wen, panyero. Day tatimbaga na idinaudi ngay mawag. Diyak kayat asang petan na ni Albert a miserable. Iso kayat ko a disiplinaan ni Albert. Panyero, panagkunat. Urayan niya pa iti kababalid ni Albert asang petan ni Misty. Awan na nyaman day ta iti anak ko. Anya? Day ta ti agpaiso, panyero. Iso panagkunak. Napatpatag nga amang ti pan nakaasikaso ti negosyo. Ngam ti may papan ka ni Albert. Tagas iti nakunakon. Urayan niya pa iti kasasad ni Albert asang petan ni Misty. Sigurado nga awan anyaman na dayta iti anak ko. Brad, nagado ti agsalsalodsod kanya. Iti anya, Dan. Apay kano aman manukan amang irwar iti babae dito'y universidad. Mabalin ka di, Dan. Sardangan lakmat. Tila ibagbagamat. Agpay sumot ngamin, Brad. Oray siya, mas dawak matan. Idi, pasaray dwa nga schoolmate tayo ti awisam. At daw pa'y tinapatpatag abanag anaskan nga si Kaswag. Gamit iday tang ibagbagam, Dan. Among, Brad, nakaskas dawa talaga. Amangan no. Ha, Brad, ni papam Simrag itigit ti universidad. Ha? Unyag paiso. Anya ter aramidon na dito eh. Senyora! Ala, agtugaw ka, Simon. Apay ka di, senyora. Amok, anasidag ka, iti anak ko. Ha? Kaya't kumat amang ngagan ti opinyon mo. Maipapan ni ti anya, senyora. No husto ti panggap ni Amado, apanang itulag iti anak mi, iti anak ni Fausto. No siyakla amay sa, senyora. Panagkunak kat saan arumbang ti kasta. Ngamin, saan arumbang nga itultulag tayo kit din ni ayat. Simang, Ang opinyon ko lang matkit di dayta, senyora. Da kayo matlang ti rumbang amasurot no maipapanan ka ni Senyorito Albert. Napaanan ni papam, Brad. Anya nga tati ginagara na iti opisina ti Din. Nanyaman day ta. Awanin ti bibiyang ko. Ha? Nalabit anapan na pinanagnagan. Nagad adalak pa ilang wano sa anin. Brad,
Talaga ka di nga awanin ti panagtalagkin ka ni papam? Diyan ka mo. Ti importante, asigaswag ti panag-adal ko. Ngamin, dahi tatiin karik ka ni mama. Kunak no di kan sumaruno dito'y panyero. Imbaga ka sumaruno aksan ka di. Di magasak lang amin iti Universidad da Albert. Sikakit di mat panyero. Bay-bay amlat ka din ni Albert. Ang mga no nakarkaron to pa'y nga agrebelde dayjay. Saan nga iso ti kinumprontar ko? Kinasaritak lati din. Ket anya tinadokta alam, panyero. Okay, mati performance na iti pagadalan. Kinapudno na. Isupay kano ti kanayon atap iti amin a subjects na. Oh, makita. Awan mat gayam ti parikot iti panagadal ni Albert. Iswa panagkunak panyero. Kasayaatan no maipapan iti negosyo ta ti asikaswan ta. Panagkunak nanang, daytoy ti isuot mo. Bumagay lakit di kan ka daytoy. Ha? Apay a pagsuoten nak iti kasta. Anya ko mati okasyon. Ha? Nanang? Ay na anak ko, mabalinan kanyak ti kawas ko. Husto da ito yun. Ti kayat ko asawan nanang. Isuot mo inton aldaw ti panagturpos ko. Agturpos ka? Kasano nga agturpos ka? Kat saan ka mat nga agad-adal? Diyos ko. Kumarumanan ti panagkabaw ni nanang ko. Kasano nga agturpos ti saan mat nga agad-adal? Ay na, si kamot anak ko. Di nak kumarabaken iti kasta. Ne, asino nga tati umawag? Natividad's Residence, hello? Simang, itay pa ilangaw awagak ti cellphone ni senyoram. Ngam sana sungsungbatan. Anya tararamiden na ya? Senyor Amado? Anya tararamiden ni Caridad, kunak. Kwa, senyor. Rimwar mat ni senyora. Anya? Sa dino tinapanan na? Jack amo, senyor. Jack mat ngamin nagdamagan, itay rimwar. Nakaululimot man ni nanang. Nakadadayo ti nakaiturungan ti matang na. Kasla nakaununag ti pampanunutan na. Diyos ko. Anya ka din na talaga ti mapaspasama kiti inak. Apay nga isupay tinagbanag akasta, Diyos ko. Naimbag ko manod na kabailan mi. Tap no maipakita kiti doktor. Nga marigrigat kami matlaan. Sapay ko ma. Tanoan niya man tikimpot a sakit ni nanang. Maagasan ko man. Kasaritak man kiti. Nanang? Ne, lay ka anak. Si kagayam. Ay na, naimbagtada ka. Ha? Apay nanang? Itay pa'y lang amin alaglagi pa. No akim balay to'y ayanta. Ha? Akim balay ayaday to'y anak ko. Apay nga data dito'y. Nanang, balay ta daytoy. Uray no basit laeng. Uray no kasla abong-abong laeng. Kukwata daytoy. Di mo ka di malagip? Aya. Ay, kunak man lakit din no asino ti akin kukwa iti daytoy abalay. Balay tamad gayam anak ko. Kumusta din na si Kasom, Fausto? Ayusan, panyero. Kas kinunakan ka, mabiit lang dayjay basta maasikaso ana imbag. Kastagayam. Oh, sika ngay. Kumusta ka mat ditoy? I'm good. Kinapudno na.
Naadal kon ti amin a proposals dagiti mayat nga ag-invest iti bangunen ta a negosyo. Ket, anya ti makunam, panyero? Napintas amin ti proposals da. Iso apa nagkunak? May dalan lang ti amin iti bidding, tapno saan nga agparang nga dakit din ay ayunan ta. Kastamat ti kunak, panyero. Tangay ko namat amayat amin ti proposal da. Ay kat sige nga roda na. Marugyan ti bidding iti kabitan a panawen. Mama? Siya nga rod, iho. Di na ka di pastrakan. Sige. Sumrek ka, mama. Umay ka. Pasensya kan dito'y pagnanaidan ni Dan, mama. Anak, naimbag ta makaanos ka iti daytoy a lugar. Amamunak mo't, mama. Kabailak tagbiag iti uray sa dino. Aguray kayo. Kasano nasarakan nyo dayta diso? Saan mat analamang daytoy a lugar, tapno jak masarakan. Kan maysa, nakaparada ti lugan mo iti saan unay nga adayo ditoy. Anya ti gagarayo, mama. Albert, iho, sinapul ko daytoy a lugar, tapno umay kan sukunan. Sumurot nga ta ni Albert iti inana. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Ken itimat direksyon, June Ributazo. Computer Recording Technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.